nì ré. Dvkv́ng ma. Ó, dìdá, dìdá. Rvpèra, kang gø ni ú shvta nìe. Shvngbe nìgø. Yv̀nø, dvzvng dvzvng, shvngbe nvng cèrì svkv́lò. Ape rvm rvm gø nø mì ní mò. Mì íe, kang íe. Ò, mì chí nè góng à? Nè, nè góng, nè góng. Ape wē shè mì íe lè. Shò dìá gø jì. Dìá gø mà. Dìá nø bø̀n nà í lò. Bø̀n sò nà. Ape rvm nvng pè rì yò lò. Wē mà. Ò, ya nø ring lú nò ngà jì ngà nø mvdì shì nà í lè. Amì mà gvzà zì rù kà lò. Rvlø nì mà. Døngé. Ya nø døngé. Wa shvmá mè wa shì zì rù lè. Dvdvnya kà mvdv́ rè, mvdvnya. Dvsø dvgv́ng rè, mvdvnya wē mvdv́. Let's, this is last time. Dvsø dvgv́ng shì ní wē kè nò, wà lè. Okay, okay. Dvsø góng góng. Okay. Hello. Hello, Melodia. Kà wá shì lè. Pàzòng wàng shì ngò. Dvtá lv́ng kà tiq kà lele. Kà pà ló. Wepè la ló ngàní mvzèzà vdv̀rlv́m dv́ng shvngøt shè wa lé. Mètáò ngà. Wala shvngøt shì zìrì aqlv́m tvlē nø we cv̄n shì we té shvlae. O, nà zvng gø tiq kà shvnv́m v̄le. Pungchayó kang pèó tvpké vmò wa tá vmò ma. Wa, imo. Wa, ima. Inìkà dvdè íe we. Karaoke saikí ló zì tiqpóng nà vtà màmà we. Tiqpè tong pungwà nǿng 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 ràe we mìtó mú. Wa, ima, pungwà nǿng dvlà. Angó. Cø kà mvtá, kadv́ngte vshò nìgø. Wedø wepè ní lvpat nø cǿ màbá káí we. Wepè pung vpung ká màò nø v̄le ló. Kvné dv́ng dì nø. Wedv́ngte vshò nìgø kà mvtá we nò. Vl, wepè ní nø myuq, myuq rv́m cèyv́m shè wa nø. Mvtáò nà ílé, dvtá bǿshò ma. Ima, dìyv́m shì ma. Ikí nø só wà rèé e. Okay, inì tv́n tvlvng í laq hømshé. Okay, okay, bye bye.